Saikul bazar chu hiche lai hi ti hi. Tuni vang bazar hi pon mi um behseh poi. Che pai pai da ti tam. Amun vang hi mi tuni vang chu tam poi, bazar ni hilou ding. Model School. Chulanga hi chule Saikul khosung lutna lang lampi hin. Vanteng chula lai hung kimu khu. Saikul a dinga school nasatah ana tai che Model School hi lai kona kilu. Lang lam dia kona hi che ahile, Saikul CHC jotna lang thok tu hi. Chulai hi mai lai ta hi ahile, che hi Saikul Police Station hi chulai. Tua masang ma kimu khu Thangkanphai ti khu lai Thangkanphai lei. Lei lui peh peh tai, mi neo lai peh masang a na mai tai lei. Sot a sot tai che thei lou. Tu yang kimang mang thei. Tui jong imacha um be tapoi, tui jong kang tabang ta. Ka che lam ni. Lai Thangkanphai. Man, chilang kong a hi in tamtah um kit ahi, kimu pha pon. Lai ho ber sese Thangkanphai. Chilang lampi hi, Lungkha lutna lampi, chulai kona Lungkha che. Tuni hi December ni na lang, tuni hin lampi vang mu mo behseh jeng a. Gari jong thim jeng. Lang hoi, Thangkanphai lang u kalai he, chilang hoi. Chung lang in tam tam he. Hiche hi Thangkanphai a Saikul a dinga petrol pump pen chu bu hi. Hiche chu ma hi tu hi. Hiche petrol pump adang um am? Hiche bou nalai chu na. Saikul a dinga petrol pump kanei sunsun u hiche. Khothang toh kilou kinei chu chu. Chulanga, gal langa kimu pen, langa kimu ho khu phaijang lang hin aban theng le. Ipi te, phaijang a koma khu ipi te ka lang. Songpeh jang hi, chulanga kimu khu langa. Gam he te min. Aban le langa, dang panga pa khu, phaijang hi, langa. Achung jep langa um khu Songpeh jang hi. Lai kona hitai hung kichia, Thangkanphai kin, lang hung mang kin dan sese khu.